Sous un ciel crépusculaire où des traînées rouges sang déchiraient l'horizon, Jade, une femme noire au regard fier, traversait les sentiers tortueux du parc Liberty, niché dans le chaos brûlant de Compton. Ce lieu, un îlot de verdure au milieu des immeubles délabrés et des murmures de violence, était pour elle un sanctuaire, une échappatoire au tumulte d'une vie marquée par les ombres de la rue. Ce soir-là, la brise tiède caressait sa peau, portant avec elle les échos lointains des sirènes et des rires rauques, mais aussi une tension sourde, comme un grondement prêt à éclater. Elle s'arrêta près d'un vieux banc de bois, ses doigts effleurant les planches usées, et s'assit, fermant les yeux pour laisser la paix l'envahir. Chaque respiration était une révolte silencieuse contre le poids du quotidien, un instant volé avant que la nuit ne réclame son dû. Jade ignorait encore que ce refuge, ce fragile rempart contre le désordre, allait bientôt se transformer en un piège mortel. Dans l'obscurité grandissante, des pas lourds résonnèrent de soudain, écrasant l'herbe sèche avec une brutalité qui fit vibrer l'air. Une silhouette menaçante se dessina à l'horizon, un homme dont l'uniforme luisait sous les derniers rayons du soleil, un prédateur avançant vers sa proie. Le cœur de Jade s'accéléra, un frisson glacial remontant son échine. L'orage approchait, et avec lui, un cauchemar qu'elle n'avait jamais imaginé. Duoi jai la joan ven, kwang tam tram tu bang tieng fap, dua tren ven mao va tom tat I hai kuaku shuyen moi, voi qui tiet malone sam so Jade. Tiep noa boi kan van han va tu joan truok, viet teo fong cash van hoa, fap voi su kich tinge, kan juak jai kao, kem fan keo goi tuong tak, kan giage tong sutomo. Sous le ciel ensanglanté du parc Liberty, où les ombres s'étiraient comme des griffes prêtes à déchirer la paix fragile de Compton, Jade reposait sur son banc, les yeux clos, bercé par une brise qui semblait murmurer des promesses de répit. Mais ce sanctuaire, ce refuge au cœur du chaos, vacilla soudain sous le poids d'une présence brutale. Un craquement sec déchira le silence, des pas lourds écrasant l'herbe sèche comme un avertissement funeste. Jade rouvrit les yeux, son souffle se suspendant dans sa gorge, alors qu'une silhouette massive se dressait devant elle. Rick Malone, un policier blanc aux traits durs et au regard glacial, la toisa avec une arrogance qui glaçait le sang. Son uniforme, taché de sueur et de crasse, luisait sous les derniers feux du crépuscule, mais ce n'était pas l'autorité qu'il incarnait. C'était une menace pure, un prédateur affamé. Il s'arrêta à quelques pas, ses bottes raclant le sol, et un sourire tordu étira ses lèvres. « Eh bien, qu'est-ce qu'on a là ?» lança-t-il, sa voix rauque chargée de mépris. « Une petite princesse noire qui pense qu'elle peut squatter mon parc ?» Jade tressaillit, son cœur battant à tout rompre sous l'insulte raciale qui perçait ses mots. Elle voulut répondre, mais sa gorge se noua, paralysée par l'intensité de ce regard qui la déshabillait sans vergogne. Malone avança encore, ses yeux glissant sur sa silhouette avec une avidité malsaine, s'attardant sur sa robe légère qui dansait dans la brise. « T'as pas ta place ici, ma jolie », grogna-t-il, son ton dégoulinant de sarcasme alors qu'il laissait tomber son képi dans l'herbe comme pour marquer son territoire. Sans un mot de plus, il s'assit lourdement à côté d'elle, son corps massif envahissant l'espace, sa cuisse frôlant délibérément la sienne. Jade recula instinctivement, ses doigts crispés sur le bois rugueux du banc, mais Malone ignora son mouvement, posant une main possessive sur son genou. Ses doigts, calleux et froids, s'enfoncèrent dans sa peau, un contact qui lui arracha un frisson de dégoût. « Faut pas avoir peur », murmura-t-il, son souffle fétide effleurant son visage alors qu'il se penchait plus près. « Les filles comme toi, ça finit toujours par comprendre qui commande. » La menace dans sa voix, mêlée de racisme brut, fit monter une nausée dans la gorge de Jade. Elle tenta de se dégager, ses ongles grattant le bois, mais Malone resserra son emprise, ses doigts glissant plus haut sur sa cuisse avec une audace répugnante. « Lâchez-moi » s'écria-t-elle enfin, sa voix tremblante brisant le silence oppressant. Mais Malone éclata d'un rire guttural, un son qui résonna comme une insulte dans l'air chargé de tension. « Lâchez quoi? Une petite sauvage qui croit qu'elle peut me dire non ?» railla-t-il, ses yeux brillants d'une lueur sadique. Il se redressa légèrement, sa main libre dégrafant son ceinturon comme pour accentuer la menace, le cliquetis métallique résonnant dans le vide. Jade sentit son corps se glacer, ses pensées tourbillonnant dans un mélange de peur et de rage. Elle était seule, vulnérable, face à cet homme qui semblait prêt à tout pour affirmer sa domination. Le parc, jadis un refuge, s'était métamorphosé en une arène où chaque seconde pesait comme une éternité. Soudain, un craquement dans les buissons voisins fit sursauter Malone, son regard pivotant vers l'obscurité.
Jade retint son souffle, son cœur suspendu entre l'espoir et la terreur. Était-ce un passant, un animal, ou pire encore? Malone grogna, sa main toujours crispée sur sa cuisse, mais une lueur d'incertitude traversa son visage. La nuit s'épaississait, et avec elle, une promesse de chaos imminent. Que se passera-t-il ensuite? Cher lecteur, cette descente dans les ténèbres du parc Liberty vous a-t-elle secoué? Si oui, criez votre indignation en commentaire avec liberté et abonnez-vous pour découvrir la suite. Si la fureur de Jade vous inspire, tapez Résistance et partagez cette histoire avec vos proches. Dites-nous, qui viendra briser les chaînes de cette injustice? Snoop Dogg, un inconnu, ou la colère de Compton elle-même? Restez avec nous, car l'orage ne fait que commencer. Sous le voile crépusculaire du parc Liberty, où les derniers éclats de lumière rougeoyante s'évanouissaient dans une brume oppressante, Jade luttait pour respirer, son corps figé sur le banc de bois brut. Rick Malone, ce colosse en uniforme dont le regard brûlait d'une haine froide, avait transformé son refuge en une prison d'angoisse. Assis si près que son souffle âcre effleurait sa joue, il pesait contre elle comme une ombre menaçante, sa cuisse pressée contre la sienne avec une intention qui faisait frémir sa peau. Ses doigts, rudes et impatients, s'étaient posés sur son genou, mais ce n'était qu'un prélude. Lentement, ils remontèrent le long de sa cuisse, traçant un sillon de dégoût sous la robe légère de Jade. Les négresses comme toi, ça s'est pas resté à sa place, hein? Grogna-t-il, sa voix rauque dégoulinant de mépris raciste, un rictus sadique déformant ses lèvres. Jade sentit son cœur s'affoler, un tambour de guerre dans sa poitrine, alors que la main de Malone s'enfonçait plus profondément, ses ongles griffant sa peau avec une brutalité possessive. Faut que je vérifie si t'as rien de suspect, ricana-t-il, son ton faussement officiel masquant à peine son plaisir pervers. Il se pencha encore, son visage à quelques centimètres du sien, ses yeux glissant sur elle comme un vautour sur une carcasse. Le parc, autrefois empli de rires lointains, n'était plus qu'un tombeau silencieux, les arbres dénudés se dressant comme des juges muets face à cette profanation. Jade tenta de reculer, ses épaules heurtant le dossier du banc, mais Malone anticipa son geste. D'un mouvement vif, il agrippa son poignet, le tordant avec une force qui lui arracha un cri étouffé. « Bouge pas, sale petite sauvage !» cracha-t-il, son haleine chaude et fétide envahissant son espace. Puis, dans un éclat de violence, il la frappa. Sa main libre s'abattit sur la joue de Jade, un claquement sec qui résonna dans l'air immobile, la projetant hors du banc. Elle s'effondra sur l'herbe humide, le goût métallique du sang envahissant sa bouche alors qu'un filet rouge coulait de sa lèvre fendue. Avant qu'elle ne puisse se relever, Malone fut sur elle, une botte noire écrasant sa main contre le sol, le craquement de ses os résonnant dans ses oreilles. « Tu croyais pouvoir me défier ?» rugit-il, sa voix un grondement de tonnerre, son pied appuyant plus fort jusqu'à ce qu'un hurlement déchire la gorge de Jade. « Ton mari, ce minable noir, il viendra pas te chercher ici !» ajouta-t-il, son rire guttural perçant la nuit comme une lame. La douleur irradiait dans son bras, ses larmes se mêlant à la boue sous son visage, mais au fond d'elle, une étincelle de révolte refusait de s'éteindre. Malone se redressa, essuyant sa main sur son pantalon comme s'il venait de toucher quelque chose de répugnant, et dégaina son bâton avec une lenteur délibérée. Il le fit tournoyer dans l'air, le métal luisant sous la lumière mourante, une promesse de châtiment suspendue au-dessus de Jade. « Les gens comme toi, faut leur apprendre où est leur place », murmura-t-il, ses mots trempés de racisme brut alors qu'il levait l'arme, prêt à frapper encore. Jade, à terre, le souffle court, fixa le bâton qui s'élevait, son esprit vacillant entre la terreur et une rage sourde. Le parc Liberty, ce lieu qu'elle avait aimé, était devenu un enfer. Chaque seconde une lutte pour sa dignité. Mais alors que le bâton s'abaissait, un bruit sec, un craquement de branches, déchira l'obscurité. Malone suspendit son geste, son regard pivotant vers les ombres, une lueur d'incertitude traversant son visage. Jade, le cœur battant, osa espérer. Était-ce la délivrance ou un nouveau cauchemar? Cher lecteur, cette plongée dans l'abîme vous a-t-elle fait bouillir de rage? Si oui, hurlez « Justice » en commentaire et abonnez-vous pour ne pas rater la suite. Si vous brûlez de voir Malone payer, tapez « Châtiment » et partagez cette histoire pour rallumer la flamme de la révolte. Qui viendra briser ce cercle de violence? Snoop Dogg, un inconnu, ou la fureur de Compton? Sous le ciel mourant du parc Liberty, où la nuit avalait les derniers vestiges d'un crépuscule sanglant, Jade gisait sur l'herbe froide, son corps brisé par la sauvagerie de Rick Malone. La douleur pulsait dans sa main écrasée, un écho aigu qui résonnait jusqu'à ses os,
tandis que le sang coulait de sa lèvre fendue, tachant la terre de Compton d'une empreinte écarlate. Malone, ce colosse en uniforme dont le rire guttural perçait l'obscurité, se dressait au-dessus d'elle, son bâton toujours suspendu dans l'air, prêt à s'abattre comme une sentence. Ses mots, gorgés de venin raciste, flottaient encore dans l'air lourd. « Ton mari, ce minable noir, il viendra pas te chercher ici. » Jade, à bout de souffle, ferma les yeux un instant, ses larmes se mêlant à la boue sous son visage. Mais au fond d'elle, une flamme vacillante refusait de s'éteindre, un murmure de révolte qui hurlait malgré la terreur. Malone, ivre de pouvoir, fit tournoyer son bâton avec une lenteur sadique, le métal luisant sous la lumière pâle de la lune naissante. « Les gens comme toi, faut leur briser les ailes avant qu'ils osent voler, » grogna-t-il, ses yeux brillants d'une lueur démente alors qu'il levait l'arme plus haut, visant son épaule déjà tremblante. Jade tenta de rouler sur le côté, ses doigts griffant l'herbe dans une lutte désespérée, mais son corps, alourdi par la douleur, refusait d'obéir. Le bâton siffla dans l'air, un son qui promettait une agonie nouvelle, et elle serra les dents, attendant l'impact inévitable. Mais avant que le coup ne tombe, un cri déchira la nuit, un hurlement sauvage qui fit vaciller Malone dans son élan. « Lâche-la, ordure !» tonna une voix profonde, un grondement qui semblait surgir des entrailles même de Compton. Jade rouvrit les yeux, son cœur bondissant dans sa poitrine, alors qu'une silhouette massive émergeait des ombres du sentier. Snoop Dogg, son mari, grand capitaine de la police, avançait à grands pas, ses dreadlocks balayant l'air comme une bannière de guerre. Ses yeux, deux braises incandescentes, transpercées à l'obscurité, fixés sur Malone avec une fureur qui faisait trembler l'air. Son uniforme, impeccablement repassé malgré la crasse du parc, brillait sous la lumière des lampadaires vacillants, mais c'était son poing serré, prêt à frapper, qui parlait le plus fort. « Qu'est-ce que tu fais à ma femme, fils de chien ?» rugit-il, sa voix résonnant comme une tempête sur le point d'éclater. Malone, pris au dépourvu, abaissa son bâton, un rictus de mépris tordant ses lèvres. « Oh, un autre héros noir qui vient jouer les sauveurs !» ricana-t-il, mais une lueur d'incertitude traversa son regard alors que Snoop approchait, implacable. Sans un mot de plus, Snoop bondit, son poing s'écrasant contre la mâchoire de Malone dans un craquement sourd qui résonna dans le parc désert. Le policier tituba en arrière, du sang giclant de sa bouche, mais il retrouva vite son équilibre, dégainant son pistolet avec une rapidité fébrile. « Tu veux jouer, sale nègre ?» cracha-t-il, le canon pointé sur la poitrine de Snoop. Jade, toujours à terre, hurla « Non !» sa voix brisée par la peur alors qu'elle tentait de se redresser, ses mains glissant dans la boue. Snoop ne scia pas, son regard d'acier rivé sur Malone. « Tire !» cita le cran, murmura-t-il, sa voix basse et froide comme une lame, un défi qui fit vaciller la main de Malone. Le vent hurlait autour d'eux, soulevant des tourbillons de feuilles mortes, et le parc Liberty, témoin muet, semblait retenir son souffle face à ce duel mortel. Malone, le visage crispé par la rage et la peur, appuya son doigt sur la détente, mais avant que le coup ne parte, un bruit sec éclata derrière lui. Un craquement de branches, suivi d'un grognement sourd. Il pivota, déstabilisé, et Snoop profita de l'instant. D'un mouvement fulgurant, il désarma Malone, arrachant le pistolet de ses mains et le projetant dans l'herbe. Le policier hurla, trébuchant en arrière, mais Snoop ne lui laissa aucun répit. Il le saisit par le col, le soulevant presque du sol, et le plaqua contre un arbre avec une force qui fit craquer l'écorce. « Tu touches ma femme, tu touches ma vie !» siffla-t-il, ses mots tranchants comme des éclats de verre. Malone, le souffle coupé, tenta de se débattre, mais Snoop resserra son emprise, son poing levé prêt à frapper encore. Jade, rampant pour se relever, sentit une vague de soulagement mêlée de terreur. Son mari était là, un rempart contre l'horreur, mais la menace n'était pas éteinte. Malone, les yeux exorbités, cracha un filet de sang et murmura « Tu crois que ça finit là, capitaine ?» Snoop le relâcha brutalement, le laissant s'effondrer dans la boue, mais ses yeux ne quittèrent pas son ennemi. « Pour toi, ouais, » répondit-il, sa voix un verdict. Mais au loin, des sirènes hurlèrent soudain, des lueurs bleues et rouges perçant la brume. Quelqu'un approchait, renfort ou nouveau danger. Le parc Liberty vibrait d'une tension électrique, et Jade, le cœur battant, savait que cette nuit n'avait pas encore livré tous ses secrets. Sous le ciel noir et tourmenté du parc Liberty, où les ténèbres engloutissaient Compton dans un linceul de peur, Jade, brisée mais vivante, rampait sur l'herbe trempée de boue et de sang. Son souffle haché perçait le silence oppressant, chaque inspiration une lutte contre la douleur qui irradiait de sa main écrasée et de sa joue tuméfiée. Rick Malone, ce monstre en uniforme, gisait à quelques mètres,
écroulée contre un arbre après le coup dévastateur de Snoop Dogg, son mari, capitaine de police et titan de justice. Mais la victoire était précaire. Les sirènes hurlaient au loin. Des éclairs bleus et rouges trouant la brume comme des présages funestes. Snoop, dressé tel un colosse au-dessus de Malone, ses dreadlocks dansant dans le vent sauvage, respirait lourdement, ses poings encore serrés, prêts à frapper. Ses yeux, deux flammes incandescentes, ne quittèrent pas l'homme à terre, un mélange de rage et de mépris gravé sur son visage. Jade, les larmes roulant sur ses joues, tendit une main tremblante vers lui. « Snoop » murmura-t-elle, sa voix brisée par l'épuisement et la peur. Il pivota instantanément, son regard s'adoucissant en croisant le sien, et en deux enjambées, il fut à ses côtés. Il s'agenouilla dans la boue, ses mains puissantes mais délicates, la soulevant doucement, l'attirant contre son torse. « Je suis là, ma reine » souffla-t-il, sa voix profonde vibrant comme une basse dans la nuit, un rempart contre l'horreur qui avait failli l'engloutir. Mais alors qu'il l'aidait à se relever, Malone, le visage maculé de sang, se redressa en titubant, un grognement animal s'échappant de sa gorge. « Tu crois que t'as gagné, sale chien noir » cracha-t-il, ses mots trempés de haine raciale, alors qu'il cherchait son pistolet dans l'herbe, ses doigts tremblants frôlant la crosse. Snoop lâcha Jade avec précaution, la confiant à la terre froide, et se tourna vers Malone, sa silhouette imposante se découpant contre les lueurs des sirènes qui approchaient. « Reste à terre, ordure » gronda-t-il, sa voix un tonnerre qui fit vibrer l'air. Mais Malone, poussé par une rage aveugle, saisit l'arme et la pointa sur Snoop, son doigt crispé sur la détente. « Je vais te faire taire, toi et ta petite traînée » hurla-t-il, ses yeux exorbités brillant d'une folie meurtrière. Jade étouffa un cri, ses ongles s'enfonçant dans la boue alors qu'elle tentait de se relever, impuissante face à la menace. Snoop ne broncha pas, son regard d'acier rivé sur le canon. « Vas-y, tire » murmura-t-il, un défi glacial qui sembla geler le temps lui-même. Le vent hurlait, soulevant des tourbillons de feuilles mortes autour d'eux, et le parc Liberty devint une arène où la mort dansait à chaque seconde. Malone, le visage tordu par la haine, pressa la détente, mais au même instant, un craquement violent éclata derrière lui, des branches brisées, des pas lourds. Une silhouette massive surgit des buissons, un homme en civil armé d'une barre de fer, le visage masqué par une capuche sombre. Avant que le coup ne parte, la barre s'abattit sur le bras de Malone, un craquement sinistre résonnant alors que l'os se brisait. L'arme tomba dans l'herbe, et Malone hurla, s'effondrant à nouveau, son bras pendouillant comme une marionnette cassée. Snoop, rapide comme l'éclair, bondit sur lui, le plaquant au sol avec une force brute, son genou écrasant la poitrine du policier déchu. « Tu touches ma femme, tu touches ma vie » siffla-t-il, son poing s'élevant comme un marteau prêt à frapper. Malone, à bout de souffle, gémit. « Pitié » Mais Snoop le frappa encore, un coup qui fit jaillir un flot de sang de son nez. L'inconnu à la barre recula, son souffle rauque perçant la nuit, mais il ne dit rien, son regard fixé sur la scène avec une froideur inquiétante. Jade, tremblante, se redressa enfin, ses yeux oscillant entre son sauveur masqué et Snoop, qui dominait Malone comme un dieu vengeur. Les sirènes étaient maintenant assourdissantes. Des pneus crissèrent sur le gravier à l'entrée du parc, et des voix autoritaires retentirent. « Police, lâchez tout !» Snoop relâcha Malone à contre-cœur, le laissant gémir dans la boue, et se releva, son uniforme taché de sang et de terre. Il tendit une main à Jade, l'aidant à se mettre debout, son regard brûlant de détermination. « Ça finit pas là » murmura-t-il, ses mots un serment dans la tempête. Mais alors que les officiers approchaient, armes dégainées, l'homme à la barre disparut dans l'ombre aussi soudainement qu'il était apparu, laissant un mystère planer dans l'air. Les phares balayèrent dans la Seine, révélant Malone à terre, brisé, et Snoop tenant Jade comme un roc face au chaos. Les officiers s'arrêtèrent net, leur visage blêmissant en reconnaissant leur capitaine. « Capitaine Dog » balbutia l'un d'eux, abaissant son arme, mais Snoop ne répondit pas, ses yeux fixés sur Malone avec une promesse silencieuse de châtiment. Jade, blottie contre lui, sentit une chaleur fragile renaître en elle malgré la douleur, mais les sirènes, les cris et l'ombre de l'inconnu laissaient une question brûlante. Qui avait vraiment sauvé cette nuit? Sous le ciel oppressant du parc Liberty, où les ténèbres de Compton s'entremêlaient aux éclairs bleus et rouges des sirènes, Jade, soutenue par les bras tremblants de Snoop Dogg, sentait son cœur battre à tout rompre. La boue collait à ses vêtements déchirés, son sang tachait l'herbe comme une offrande à cette nuit maudite, mais elle était vivante. À quelques pas, Rick Malone gémissait dans la terre, son bras brisé pendouillant grotesquement, son visage un masque de sang et de honte après l'assaut implacable de Snoop et l'intervention brutale de l'inconnu à la barre de fer.
Les officiers, armes à la main, s'étaient figés en reconnaissant leur capitaine, Snoop Dogg, dont l'uniforme souillé portait encore l'éclat d'une autorité indomptable. Mais l'air vibrait d'une tension électrique, un grondement sourd qui annonçait que le chaos n'avait pas encore dit son dernier mot. Snoop, son souffle lourd comme un tambour de guerre, relâcha doucement Jade, ses yeux scrutant les visages des policiers qui l'entouraient. C'est lui, grogna-t-il, sa voix profonde désignant Malone d'un geste sec. Cette ordure a touché ma femme. Les officiers échangèrent des regards incertains, leurs mains crispées sur leurs pistolets, mais aucun n'osa bouger. Malone, à terre, releva la tête, un rictus tordu étirant ses lèvres ensanglantées. « Tu crois que tes hommes vont te suivre, Dog ?» cracha-t-il, sa voix rauque trempée de défi. « T'es qu'un capitaine de pacotille, un noir qui joue au chef. » Ces mots, gorgés de haine raciale, frappèrent l'air comme un coup de fouet, et Snoop serra les poings, ses jointures blanchissant sous la pression. Un jeune officier, le visage blême, s'avança enfin, ses menottes cliquetant dans le silence tendu. « Monsieur, on doit l'emmener, » murmura-t-il, jetant un regard nerveux à Snoop. Mais avant qu'il ne puisse atteindre Malone, celui-ci, avec une énergie née du désespoir, roula sur le côté et saisit un éclat de verre brisé dans l'herbe. D'un mouvement fulgurant, il bondit sur ses genoux et planta le tesson dans la jambe de l'officier, qui hurla en s'effondrant, du sang jaillissant comme une fontaine écarlate. Jade étouffa un cri, ses mains couvrant sa bouche alors que le chaos éclatait. Malone, riant comme un dément, tenta de se relever, son bras valide brandissant l'éclat sanglant comme une arme. « Vous crèverez tous !» rugit-il, ses yeux fous lançant des éclairs de démence. Snoop, rapide comme une ombre, plongea sur lui, son poing s'écrasant contre la tempe de Malone dans un craquement sinistre. Le policier s'effondra à nouveau, le verre tombant de sa main, mais la foule au loin, des habitants de Compton attirés par les sirènes, rugit soudain, un grondement primal qui fit trembler le sol. Des dizaines de silhouettes émergèrent de la brume, des visages marqués par la colère et la révolte, portant des pancartes griffonnées à la hâte, « Justice pour Jade » et « Mort au port ». Les officiers pivotèrent, armes levées, mais la marée humaine avançait, implacable, leurs cris perçant la nuit comme des lames. « Ils ont vu !» hurla une femme, brandissant son téléphone où une vidéo tremblante montrait Malone écrasant la main de Jade. La vérité, capturée par un témoin invisible, avait enflammé Compton. Snoop, protégeant Jade derrière lui, toisa les officiers avec une autorité froide. « Baissez vos armes !» ordonna-t-il, sa voix tranchant le tumulte comme un couperet. Mais un policier, les yeux exorbités de peur, tira en l'air, un coup assourdissant qui fit taire la foule un instant avant qu'elle ne reparte de plus belle, des pierres volant vers les uniformes. Malone, profitant de la confusion, rampa dans la boue, ses doigts cherchant encore une arme, un ultime acte de défi. Jade, tremblante, agrippa le bras de Snoop. « Il va pas s'arrêter » murmura-t-elle, sa voix brisée par la terreur. Snoop hocha la tête, ses yeux brûlants d'une résolution nouvelle, et il marcha vers Malone, le soulevant par le col comme un pantin désarticulé. « T'es fini !» siffla-t-il, avant de le projeter violemment contre un arbre, le craquement de l'impact résonnant dans le chaos. Les officiers, dépassés, se replièrent envers leur voiture, mais la foule les encercla, leurs cris montant en un crescendo sauvage. Jade, soutenue par Snoop, sentit une chaleur étrange naître en elle malgré la douleur, la solidarité de ses visages, ses âmes révoltées par son calvaire. Mais alors que les phares des camionnettes de presse trouaient la brume, un grondement plus profond éclata. Une Cadillac noire surgit, ses pneus hurlant sur le gravier. La portière s'ouvrit à la volée et un homme en sortit, dreadlocks balayant l'air, un regard dur comme l'acier, un autre titan de Compton, un allié ou un rival. La foule s'écarta, un silence respectueux tombant sur le parc alors qu'il avançait vers Snoop et Jade, son ombre s'étendant comme une promesse ou une menace. Malone, à moitié conscient, marmonna dans la boue « Vous pouvez pas me briser !» Mais ses mots se perdirent dans le vacarme. Snoop, tenant Jade contre lui, fixa l'homme qui approchait, son poing toujours prêt. « T'es avec nous ou contre nous ?» demanda-t-il, sa voix un défi dans la tempête. L'homme ne répondit pas, son regard glissant sur Malone avec un mépris silencieux, puis sur Jade avec une lueur indéchiffrable. Les sirènes hurlaient encore, la foule grondait, et le parc Liberty vibrait d'une énergie explosive, un brasier où la justice et la vengeance dansaient dans une étreinte mortelle. Jade, malgré sa faiblesse, sentit une force nouvelle monter en elle. Cette nuit, Compton ne plierait pas. Sous le ciel tumultueux du parc Liberty, où les ténèbres de Compton s'entremêlaient aux éclats des phares et aux hurlements des sirènes, Jade, soutenue par la force inébranlable de Snoop Dogg,
sentait son corps trembler sous le poids de la douleur et de l'espoir. La boue collait à ses vêtements lacérés. Son sang séché formait une croûte sur ses mains meurtries, mais elle tenait debout, portée par la présence de son mari, un titan dressé face au chaos. Rick Malone, cet être abject en uniforme, gisait à terre, son bras brisé et son visage ravagé par les coups de Snoop, un pantin disloqué dans la fange. Les officiers, armes baissées, avaient reculé sous le regard d'acier de leur capitaine, mais la foule de Compton, une marée humaine en furie, avait envahi le parc, leurs cris de révolte faisant trembler la nuit. Pancartes brandies, poings levés, ils hurlaient pour Jade, pour la justice, une tempête prête à tout balayer. Snoop, ses dreadlocks balayant l'air chargés d'électricité, relâcha Jade avec une tendresse infinie, ses mains encore maculées du sang de Malone. « T'es en sécurité maintenant » murmura-t-il, sa voix profonde résonnant comme une basse dans le tumulte, mais ses yeux restaient fixés sur l'homme à terre, une promesse de châtiment inachevé. Malone, le souffle rauque, releva la tête, un sourire tordu et ensanglanté déformant son visage. « Tu crois que t'as gagné, Dog » cracha-t-il, ses mots gorgés de venin raciste. « T'es rien qu'un sale nègre avec un badge, un chien qui aboie. » Ces insultes, comme des éclats de verre, firent vibrer l'air, et Snoop, les poings serrés, avança d'un pas, prêt à l'achever. Mais avant qu'il ne puisse frapper, la Cadillac noire, surgit tel un spectre, s'arrêta net, ses pneus hurlant sur le gravier. La portière claqua, et un homme en sortit. Tyrone, un colosse aux dreadlocks semblables à ceux de Snoop, un frère d'armes ou un rival, son regard dur comme la pierre. La foule s'écarta, un silence pesant tombant sur le parc, alors que Tyrone avançait, ses bottes écrasant l'herbe avec une autorité brutale. « C'est toi qui fais ça à ma nièce » tonna-t-il, sa voix un grondement qui fit frissonner l'assemblée, ses yeux transperçant Malone comme des lames. Jade, reconnaissant son oncle, sentit une vague de chaleur la submerger, mais la tension entre les deux titans, Snoop et Tyrone, électrisa l'air. « Je m'en occupe » grogna Snoop, son poing suspendu au-dessus de Malone, mais Tyrone le fixa, un défi silencieux dans ses prunelles. « Pas assez vite » répondit-il, avant de se tourner vers Malone, le soulevant par le col d'une main, comme s'il ne pesait rien. Malone, à demi conscient, tenta de se débattre, ses doigts griffant l'air, mais Tyrone le projeta contre le capot de la Cadillac. Un craquement sinistre résonnant alors que son crâne heurtait le métal. La foule rugit, un cri primal qui fit trembler les arbres, et les officiers, dépassés, reculèrent davantage, leur visage blême face à cette justice brutale. Malone, le souffle coupé, marmonna « Vous pouvez pas, je suis flic !» Mais Tyrone le frappa au visage, un coup qui fit jaillir un flot de sang et le laissa retomber dans la boue, brisé. Snoop, reprenant Jade dans ses bras, murmura « Laisse-le-moi, Ty. » Mais Tyrone, implacable, piétina la main valide de Malone, un hurlement déchirant perçant la nuit alors que les os se brisaient sous sa botte. « Il a touché notre sang » grogna-t-il, sa voix un verdict. Jade, tremblante, sentit les larmes monter, non pas de peur, mais d'une rage partagée avec ces hommes qui la défendaient. Soudain, les phares des camionnettes de presse fendirent la brume, leurs flashs illuminant la scène comme un théâtre macabre. Des journalistes, micro à la main, se précipitèrent, leurs voix se mêlant au vacarme de la foule. « C'est le capitaine Dog !» cria l'un d'eux, tandis qu'un autre filmait Malone, gisant dans son propre sang, une vidéo qui ferait le tour du monde. La nouvelle de l'agression de Jade, amplifiée par le témoignage viral, avait transformé Compton en un brasier de révolte. Snoop, tenant Jade contre lui, toisa les caméras avec une froideur souveraine. « Qu'ils voient tous » murmura-t-il, sa voix un serment dans la tempête. Tyrone, à ses côtés, ajusta son manteau, ses yeux scrutant les officiers qui tentèrent de contenir la foule, certains baissant la tête, honteux, d'autres murmurant des excuses inaudibles. Jade, malgré la douleur qui irradiait dans son corps, trouva la force de parler. « Il m'a fait mal, pour ce que je suis » souffla-t-elle, ses mots brisés tombant comme des pierres dans le silence entre Snoop et Tyrone. Ces paroles ravivèrent la flamme dans leurs regards, une promesse tacite de ne pas s'arrêter là. Snoop caressa ses cheveux, son visage durci par une résolution nouvelle. « Il paiera, et tous ceux comme lui » jura-t-il, ses mots un écho dans le chaos. Tyrone hocha la tête, son poing serré dégoulinant du sang de Malone. « C'est pas juste lui, c'est le système » ajouta-t-il, sa voix un grondement prophétique. La foule, sentant cette unité, hurla plus fort, des pierres volant vers les voitures de police, certaines s'écrasant contre les vitres dans un fracas assourdissant. Malone, à terre, toussa un filet de sang, ses yeux vitreux fixant le vide.
Vous, vous paierez, marmonna-t-il. Mais sa voix se perdit dans le tumulte, un murmure pathétique face à la tempête qui l'avait englouti. Snoop et Tyrone, côte à côte, formaient un rempart autour de Jade, un triumvirat de vengeance et de survie. Les journalistes continuèrent de filmer, leurs flashs capturant chaque instant de cette chute, tandis que la foule avançait, un mur de colère prêt à tout renverser. Le parc Liberty, ce lieu maudit, vibrait désormais d'une énergie nouvelle, un feu allumé par l'injustice et attisé par la fureur d'un peuple. Jade, serrée contre Snoop, sentit une force renaître en elle. Cette nuit, Compton avait crié, et le monde écouterait. Sous un ciel gris et lourd où l'aube perçait à peine les ténèbres de Compton, le parc Liberty, jonché de débris et de sang séché, vibrait encore des échos d'une nuit de fureur. Jade, ses mains tremblantes bandées par les soins hâtifs de Snoop Dogg, se tenait debout, son regard hanté fixé sur l'horizon. Snoop, son mari, capitaine de police au visage marqué par la bataille, l'entourait de ses bras, ses dreadlocks tombant comme un voile protecteur. Tyrone, son oncle, un colosse aux yeux d'acier, se dressait à leur côté, ses bottes encore tachées du sang de Rick Malone, cet ennemi vaincu qui gisait désormais menotté dans une voiture de patrouille, brisé mais vivant. Les pancartes déchirées, justice pour Jade, gisaient dans la boue, témoins d'une révolte qui avait secoué les fondations de ce lieu maudit. Mais le silence fragile qui suivait l'orage cachait une tempête prête à éclater. Snoop, sa voix basse comme un grondement, murmura à Jade. « On va tout changer, ma reine. » Ces mots, un serment gravé dans la douleur, résonnèrent dans l'air froid alors que la foule, dispersée mais toujours présente, observait depuis les ombres. Tyrone, ajustant son manteau déchiré, scruta les officiers qui s'affairaient autour de Malone, leur visage pâle trahissant une honte muette. « Il est fini, mais pas eux, grogna-t-il, son regard glissant vers les uniformes, un défi implicite dans ses prunelles. Jade, malgré la douleur qui pulsait dans ses os, sentit une flamme s'allumer en elle. Elle lâcha le bras de Snoop et, d'un pas chancelant, monta sur un banc brisé, son souffle court mais résolu. La foule, intriguée, se rapprocha, un murmure montant comme une vague. « Je suis Jade », lança-t-elle, sa voix tremblante brisant le silence, un cri qui portait les stigmates de son calvaire. « Il m'a battu, humilié, parce que je suis noire, parce que je suis une femme de Compton. » Chaque mot, comme une pierre jetée dans un lac, fit naître des vagues de colère parmi les habitants. « Mais je suis encore là, et vous aussi », ajouta-t-elle, ses larmes coulant mais sa voix gagnant en force. Snoop, au pied du banc, leva un poing, sa silhouette imposante amplifiant l'élan de sa femme, tandis que Tyrone, bras croisés, hochait la tête, un sourire amer aux lèvres. La foule explosa, un rugissement qui fit trembler le sol, des poings s'élevant comme une forêt de révolte. Soudain, un cri perça le tumulte. « Il s'échappe !» Et tous les regards se tournèrent vers la voiture où Malone était détenu. Un officier, complice ou corrompu, avait ouvert la portière, et Malone, malgré son bras brisé, tenta de ramper hors du véhicule, un éclat de verre serré dans sa main valide. Snoop bondit, rapide comme l'éclair, et le plaqua au sol, son genou écrasant la poitrine du policier déchu. « Tu bouges plus !» siffla-t-il, arrachant l'éclat de ses doigts tremblants. Tyrone, d'un geste vif, frappa l'officier traître, le projetant contre la voiture dans un craquement sourd. Jade, du haut de son perchoir, fixa la scène, son cœur battant d'une force nouvelle. Le parc Liberty, ce lieu de souffrance, s'embrasait d'une révolution portée par sa voix, un cri éternel contre l'injustice.